kusuk kai tanja kanan hai tung bo aro angbu khel khaija gya bunu gya sigon tia phangja belai genang aro kajai tung aro tongta jaga angka bo koto nungi tong angka ani bo bike motamuti 40 tongan speed pulsar bike angka o jora wono o mayung bo ungkulo unsuri dikha angbo ekkebare ganao kai malai rikha angkai ang pardang mano hinai mani ungmali angka bo unsuri pheka angkai ang mayungni khikroko dakka rikha bike an bike bar bo phari thanga gar bahai ke bo an bike no bahai ke pakung mangka saimaliya back khlaina ang kaisa back khlai thangena koi aro SPO camp ka hetong SPO camp o thangai batha gei kha gan bike bo bar phari thanga ni yakung ija dukumangkha emon mayung gangka no kuno buimanliya mayung gori so buma angkai tang tino jaga kethei rok bera jang khamun an magai belai khai an kepal kotam ma hino tamung gangkai mayung ni jungjal bisia panong sarkelo anor data tongo ang jemalai man top kaisano only one elephant angka ang taisa ulo saimang khaje ajaga mayung kobang man tong hinai angka ang belai ke kirika kendo o jaga amia mayung kiri wino phalai phaimane haipano mayung bai yogi malia soplop jaka haipano ani kepal torma bai ang yogi manka gata anor data collect butung du mo area go mo circle je mayung bai sini borok tang wanjei tamo tipra any community borok je butar jang no jaga prai anor data collect tongo 17 jon hai moto phika butar jaka borok yang bawa jaga 17 jon jaga 18 jon kamuna sakayo kenang tak sawise buku bai kelai sapano amia hapung thuimalia emang thukakene emang nugu ko mayung no ba hai obostang kha awon nagino jotono no mane koyota mangkha kai bongni jeta mayungni volunteers hini je tongo mayungni volunteers jono bang kun khaike poro kunu response lilia tamong kangka je mayung cholafera khayo ajao ka volunteers jagya je jaga mayung phaya je jaga himya ajagan borno volunteers ka abon bagai bo belai ke saya forest rongi je abon bagai ang tini sanam tongo je sungnai je sini tipra sarok jotono mo hai jaga tongo bolongo tongo sungraba thangjao kaimalia kuno fojolari bo khaimia kaje borok butar jangna digis thangabon bagino belakino chalia kai borok o hairo gotran bagin sentino jaga kaisa root block ma khayuta